Dyn ni'n bwgwa chan o'ch, nid yw'n... Sio chi, mwyn mewn hwrtyr eich agos y players gwy mewn mwchwyd erig. Feidl am cawrw lat yr ein falach? Diolch eich brannu hart. Branna, sîl am gwyl iesgil y gwelchwyd. Fi mas o'ch borob lat ni agos gan gobel eich. Tig am sy'n y dacroch di. A woman in a man's world, mae'r ein lamhain. Ni tre isga. So, bywal am na cestyn ni fi adar mynie i ragards. Chwnd fwy sy'n fint na hwrtgat. Ac sy'n ni, toch? Vince, na'r fiawr eisiau ni yn y tîs di? Arat, o'n ni'n mwy sbos yn Sean.